Myen mung hkran de na Myewa hkran de htaw shalai nga ai ginshau si ni ladu lai manu hkrat yawm wa ai lam Muse ginshau hpaga masha ni kaw na chye lu ai. 2022 ning shaning nnan praw kaw nna ladu lai ginshau manu ni hkrat yawm wa ai rai nna, January praw 6 ya shani hta ginshau si kilogram 1 kaw Myewa gumhpraw yawn 7 grup yin manu naw lu nga ai rai tim, January 10 ya shani kaw nna Myewa gumhpraw yawn 5 du hkra manu hkrat yawm mat ai re lam chye lu ai. Ya na zawn ginshau si manu hkrat yawm wa ai gaw, Myen mung hte Myewa mung lahkawng maga gun rai htaw ginlen nga ai Muse Kyin San Chyaw Jarit shagit shara yak hkak lam nga ai hte, COVID-19 ana zinli makawp maga lam masat ni a majaw, gun rai htaw ginlen ai lam ni hta, aten na ai lam ni a majaw re nga nna jarit gun rai hte seng ai hpaga masha ni tsun ai re. Myewa asuya kawn lani mi hta gun rai mawdaw 700 htaw ginlen ahkang jaw da ai rai tim, ya teng COVID ana masa a majaw, gun rai mawdaw 40 grup yin sha htaw shalai ahkang jaw da ai hpe shi sawk mun ja tang madun da ai.